Wexto ke zemanê xo herre ro neqş kerdêne, seserran ra yew seserre bi ke koyan vayî ro zî sirrê xo bi fisfisî vatêne. Sereyê 1700an bi. Zerrîya Anatolî de, versîya koyanê Çewlîgî de, bi nameyê Teyreki yew dewa qedîme estbî. Ena dewi ke hezarî tede cuyayne, êdî keyeyê herrîni ke kemeran dir qisey kerdêne ra îbaret mendbî. Ê keyeyanê kemerinan ra yewi de hewt birayê bêdadî û bêbabî cuyayne. Hewt birayê lajî ke belengazîya înan ro bi, çok daybî erd, labelê înan vera nêdayne ke rûmet bigino erdî ro. Tewr qijê înan bi Kamber, xortêko hema 14 serre, ne qij bi ne camêrd, la bi baro ke qeder wena bi ci, heminan ra pîlêr bi. Kamber şiwan bi, kiftê ey ser o zenga verekan, zerrîya ey de yew xoverdayîşo bêvengo ke bi sebir vawitîyayo estbi. Tênatî qasê kemeranê Teyreke şinas bî ey ro. Feqet îmtihano eslî bi artêşgeho ke rojanê hamnanî ra yew de ver çemê Muratî de ronayabi ra ame. Tîme bi çekan bî. Serleşkero ke serê înan de bi, yew merdimo ke zulmî fekê xo de çarnayêne bi. Wexto ke çim vera da namûsê dewijan, bêvengîya ke mîyanê keyeyan de zimayêne sey bêvengîya verê virtoneyî bî. Her kes hiş bibi. Û a hele Kambero 14 serreyo çimreş sereraşt qisey kerd. Ez, ez enê gureyî hel kena. Kekoyanê xwu ra cilê cinîyan waştî. Dayê xwu ra, kekoyanê xwu ra va, mi biberêne kona serleşkerî û kîşta Muratî de verê ey dereyî de vinderêne. Va eke heta serê sibayî ez nêaçarî, seba girewtişê mi çîyêk mekerêne, şêrêne. Şewi kewti, xeyja çimanê Kamberî heme çî tarî bi. Hêdîka kewt zereyê koni, zere de tayê vinderti, serleşker ame, waşt ki rîyê ey akero û a hele Kamberî xînçera ke paştîya xwu de nimitbî, sey virsoyî da sîneyê ey ro. Serleşker hema yew qîjî nêkerdbi ke ganê xwu da. Namûsê yew şarî, rûmetê yew dewi, qederê yew keyneki feletîya. Kamberî hetê pey koni tîş kerd û kewt mîyanê tarîyîya şewi. Wexto ke resa zereyê dereyî, birayanê ey, ey mîyanê gonî de xemilnaye dî. Çîyêk pers nêkerd. Bêveng hetê koyê Karajî ra pay şî. Zanayne ke mergê serleşkerî veng bi heyfê kiştişî kerdêne. Roja bîne dewi veyşaye, talan bîye. Koyê Teyreke hiş bi, peynî de têna zimayîşê vîrameyîşan mend. Nîmeyê koyî de tewr pîlê înan qisey kerd. Ma cîya bibi, wina herundê ma vîndî benî. Labelê wa rojêke qijê ma zî bieşkî yewbînan vînî. Ma yew parola biweçîne. Şewa reş, şiwa reş. Birayî vila bîyê, Kamber rencan, lingê ey birîndar, têna. Çarixê xo vîndî kerdî. Rayîr de cayêk de kewt û mend. Heta serê sibayî xo tênêda. Rojî vîyartî. Dûran ra yewi ey temaşe kerd. Verê ey rê dest têşana. Yew şewi o keso bi sir, nimite, nizdî bi. Kamberî rîyê ey nêdî. Roja bîne gama ke ame rîyê ey dî, yew keyneka ciwane bî. Nameyê aye Zîne bi. Zîne yew wextî Kamberî rê nane ard, awe da ey. Yew şewi verê ey de mendi. Wexto ke bi serê sibayî nêwaşti şêra, Kamberî destê xo derg kerd. Bê Zîn, eke ma şinê ça ma şi, ma xebitîyenî, cuyenî, ma zewecîyenî. Zîne qebul kerd. A gami Kamberî ver bi koyê Karajî tadaye, veng da. Koyê Karajî, koyê Karajî, ti yê şirîkê derdê mi, qedayê to wa mi rê bî, wazena gule, wazena jehr. Şewa reş, şiwa reş bî, ma rê yew parola bî. Mi rîyê aye nêdî zî, tarî û pilok yew evîn bî. Roj wa asoyî ra werzo, koyê Karajî roşn bo, ma her di kewtî adir û ez veyşî, a nêveyşa. Kewtî rayîr, rasayê dewa Bîstini yê Çermîki. Uca de zewecîyayî, bîyê wayîrê qijan. Kamber mîyanê şarî de sey Kambero Dewrêş ame namekerdiş. Rometê ey, cesaretê ey kewt mîyanê destanan. Eyro qijê Kamberî ke çar terefê Tirkîya de vila bîyê, hema zî yenê têhet. Her kombîyayîşê înan de ê çekuyî zimenî: Şewareş, şiwareş.